Azul fell-awen, anṣuf s yinelmaden d tnelmadin n lbak n 2024 di tutlayt n tmaziɣt. Deg yiniẓri n wass-a, ad nexdem tasleḍt n tefyirt tis kraḍ neɣ tis tlata. Tafyirt tbeddu akka: win ara yafen ixef-is. Ad nebdu deg wawal amenzu, win d amqim ameskan n ubdar. Ara, d tazelɣa n wurmir aḥerfi neɣ tazelɣa n wurmir s ad. Yafen, d amaɣun n wurmir aḥerfi neɣ urmir s ad. Ixef, d isem amalay asuf, deg waddad ilelli, tawuri-ines d asemmad usrid. Is, d amqim awṣil, tawuri-ines d asemmad n yisem. Ɣer da, newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri n wass-a. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ur tettut ara ad tezzuzrem akk d yimeddukal-nwen i wakken ad sfaydin ula d nutni. Ma tesɛam kra n usteqsi, arut-tt-id deg wenniten. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert. Tanemmirt.